N'omurundi gw'okubanza kuza quarter finals, 2023 tukaza quarter finals, Sentore niyo yatutiire, mbwenu okuza quarter finals omurundi gwa kabiri twashemererwa kandi turiyo twine amaani, nitusiima eishomero ryaitu administration, board of governors, Amiina. So far now hati turi aha round of 8 this is my third time play ndikuzaana round of 8 and hati level ei twahikaho it will be a do or a game die coz arikurabaho omuri abo omunaana abarikuba bazaanire akaza aha semi final nerikuba eri throw terikutwara FESA games ninga East Africa. Omwaka niguba gwine gwabyo. Hati ekyakabiri omu mupiira underdog nikwo aba atyo. Abazaani bagira omugisha baaba baine confidence barikumanya ngu shuwa win kurugiirira aha record y'enyima ya regional bakaba bakabateera itaano omuri busha. Tukazaanaho na Sheema aha regionals yatuteera kwonka twija aha nationals twa corrected our mistakes twazaana kandi twasinga so tushemereirwe munonga kandi na n'entalanta ezi tukora zirimu nizikura Twagyeza kugira ngu tukore tiimu at least omu myaka nk'ebiri ninga eshatu which every other person will be scared of playing with.